Oke, ketemu lagi dengan saya di Komarusak. Dengan kali ini saya akan mencari target hipnotis. Mari kita cari. Nampaknya target kita sudah dekat, Bujang Berlima. Langsung saja kita hampiri. Oke, kenalkan. Di Komarusak. Karuak dah. Di Komarusak. Tungau dah. Di Komarusak. Tupiman. Di Komarusak. Ambiang. Jo. Di Komarusak. Ndak. Langsung saja. Jangan uang. Ado kok dah. Ado bana. Ambiak sorang. Ako. Busuk. Maaf yo dah. Maaf yo dah. Ha, maklum ajo je lah. Kalua dah, baa caro itu. Lai bisa hipnotis? Bisa dah. Alun le, Wak. Alun le. Alun le. Bisa hipnotis? Bisa dah. Jo sia siko? Jo kawan, Wak. Lai unek-unek ka disampaian? Lai dah. Ketika kamu mancaliak kaluang tantara, kamu akan talalok dibueknyo. Lalok le, Mak. Dak amuah urang tu awak e lah. Agiah nyo lah kaluang tu ke, salagi iduik mah ko mah. Ketika kamu mendengarkan tepuk yang ramai, kamu akan talalok dibueknyo. Tepuk pramuka. Lalok lah mah. Alun amuah le. Baa caro tu. Kurang banyak kali. Ketika kamu mendengarkan jentiakan tangan, kamu akan terlalok dibueknyo. Satu, dua, tiga. Apo unek-unek nan ka disampaikan ko? Ado unek-unek ka disampaikan ko dah. Kawan nak ko busuak bana, Bon. Tak baa dia tu. Tigo kali, 3 hari ndak mandi-mandi mungkin. Tu baa le. Tigo kali basuo tadi kan. Busuak ajo baa le. Baa caro itu. Tu, apo komennyo kek, apo kawan tu? Awak ndak barani manyampaikan inyo, inyo busuak, inyo tu kawan awak, patuiklah awak suruah inyo bakecek inyo busuak kan. Nah, kini ko inyo tagak di muko kawan. Ha, kawan agiahlah ciek puisi untuak inyo. Oh, kawan, mandilah. Busuak baun kawan. Baun kunduah, tupai baun tupai. Lah dah. Nah, ado nan ka unek-unek ka disampaikan? Ado nan kurang le dah. Apo tu? Iko dari tadi ko ah. Lalok. Jan ditokok sakaligus nyo, awak main sokok ko ah, lah gata-gata ka suai ko ah. Iko kacau le ko mah. Tunggu sebentar ya. Raso subadak ka sih, kawan. Hipnotis dimulai. Apo unek-unek sampean tu, le? Itulah kawan wak tu kan, nyo kecek mandi juo, tapi busuak juo baunnyo, baa tu. Agiahlah saran ka inyo saketek. Oh kawan, mandilah kawan, pakai hand body Citra, mak jan tabaunnyo di ambo le. Alah sakik iduang ko mambaunnyo, alah apo kalua apo mo ko. Ndak tantu namo, ah tu namo. Tah, Aren lah tahu lo, Ren, lo. Ha, samo. Ketika kamu mendengarkan tapuak yang kami, kamu akan terjaga dari tidur Anda. Tunggu sebentar, ambo sokok lo. Jan ditokok. Lalok. Ketika kamu mendengarkan tepuk yang ramai, kamu akan terjaga dari tidur Anda. Tepuk pramuka. Kok kami ko mah. Angkek je lah bajau ko leh.